Turas Chuig an Zoo. Brethla Liam a bhí an. Hui an teola fad thuras Chuig an Zoo I mell firste. Bhí Mammy, Liam, Sean agus Kiva an. Hui siad an an was. Bhí an turas aontaigh fada agus ladranach. Nuair a bhí siad ag dul isteach sa sú, tháinig Liam fógra a chur aontas Bí curma, monkey óg stré le coppla lá. Anyam, Larry, da, don, súla, dú, is blain amhain. Is mai le Larry bheith ag luascu ó na crin. Níl sé contarteach ach tá sé dalba. Gudjin sé banana ó gine. Ma ecan tú Aberlin. Bhí Liam ag ar gahat agus ag siúl ag ní aca sé a monkey. Hí sé sias agus dí sé picnic lena chiúla. Tamil ina dhéisian, thola sé rud aigen ag bógaí hart sna crin. Darg sé suas. An monkey a bhí an agus banana ina láhaige. Dinis Liam do gine a bhí ag obair sa sú go waca sé a monkey. Thua sé a bhaile sona sásta mar gur chuide sé leis an monkey a bhí stré. Ceist a hín. Thua teola Liam Chuig an Zoo mar réine an freagra ceart. Ceist a dó. Cé mar thua Liam agus a cheola go bell firste. Ceist a trí. Cé mar a bhí an turas go bell firste. Ceist a cethair. Ce ad a bhí Larry stré. Ceist a cuaig. Ce hat a ró Larry nuair a tháinig Liam Agus ceist a sé. Cén dá acail is fearr a churann síos Larry.